Mbak, Mbak butuhnya berapa? Dua butuh saya. Ya, dua, dua. Dua, Kak, dua, Kak. Bang, Bang, duduk. Semut. Ula, ula, tiba. Ula, ula, tiba. Aduh, aduh, kan senang. Wah, ujang sing dulu, Lena. Apa pantas dulu? Aduh, beda sulo. Ah, sulo. Aduh. Lawan gerang, gerang, dasar, pokoknya jadi Subarajaya. Pertama di langit sebulan-bulan. Bakak, Mas, bakak. Makrot yang besu buya, jangan nak kéto. Ratu, ida dané tiang sareng sami. Om Swastiastu. Ratu Gargita manah titiang lamun buka jani kan kénten. Napi sané mawinan? Boleh, titiang aturang ayah ring ajeng ida dané sareng sami, ping kalih ring sesuunan sané katuran puja wali sané mangkin kénten. Niki Kang Yang, Bu, nggih, Pak, nggih, tiang dadi nak lo kapa-kapa. Ngekewah ban tiang apa tengi ban tiang tuh. Nget makejang kekeh. Ya, ratu kekeh duur kekeh beteng. Kadang tiang aluh dadi nak luh dadi nak bajang mangkin kewah. Ya, yén cang dados nak bajang mangkin kénten. Nak tulia bunga sedeng kembang. Sedeng mekar. Akeh lantas itu bulilingan kénten. Inya wantak kisah biasa ya bunga kénten niki saput kewah tiang apa kebajang. Ngejeng kadang bang, no. Ngejeng kadang kan bang. Nak terpaksa aja bang, padung macepok. Mangkin aduh, né bang tiang nika napi kénten nah. Né bang tiang nika kenyem manis bang tiang. Ratu dija ngalih sedobot lah, pabrik nemu mati, 2 bulan pun maben. Dan uning kenyem manis tiang nan. Kéné kenyem manis tiang. Ampura sekan gong tiang ten uning dan kenyem manis tiang. Kéné, Gung. Tinggal kenyem manis, Pak. Kenyem memedi itu tuh. Ratu. Pangé tiang lantas pamedek sareng sami riki Ratu, mula jak gemu riki buminé riki ring Serapahan ki. Ya, Serapahan. Oh, Senapahan iki Ratu, terutama ibu-ibu aing mokoh-mokoh gitu pun. Ratu apa ya, Mama? Ya, ajang-ajang gitu, macam yang apa ya, ajang-ajang. Buluk baru ya. Kéné potong tiang cara terang metrik, kéné tuh. Ratu, né, tepuk tiang mapayas, sang jegég-jegég, tepuk. Sangkan tiang nepuk, nak jegég-jegég, Bu, tiang. cang dot nuutang bajang-bajang, luh-luh cara jani cara mangkin itu kénten, Bu. Kang ngurus iba apa kapah-kapah ke sablon, ke salon. Kang ngelurusang bok napi adan to? Ah, rebonding napi adan to? Kéné bahasa rebonding to. Ngetawaka kempal-kempal bok tiang ke tukang salon to. Ya, niki aja rebonding bok tiang, Bu. Niki grinding bok tiang. Yang penting kan mesinding. Pang ten didian tiang kena ngemel-mel, nak wénten ajak tiang aturang yayasan, mangkin dija ya lakuna dadong tiang né, penglingsir tiang né. Dadong. Dong. Ya, mangkin ke zaman sampun maju nggih, Bu nggih. Mangkin zaman laptop, zaman HP, pang ngidang ma-Facebook. Ibi mapisakan tiang panakné konden TK semeng pang ngidang ma-Facebook, dundun mémén semeng, Bu, Bu, Facebook, Facebook, Facebook. Seduk bacang tiang, Bu, kan semeng. Kan telepon tiang dadong tiang. Tiang nyemak telepon di nyonyo. Nyonyo tiang seni. Nyonyo ibu orang. Silih, Pak. Banyak kan lupa bapak. Tadi saya nyilih-nyilih ke dompak kan bapaknya. Tiang nyemak telepon ya. Dia nak ke biong depan ramai. Biong, katanya apa ramai. Ya, satu, dua, tiga. Ya. Ya. Udah bungut ke biong. Gamal nak gedé serang itu. Ayo. Cuman satu, dua, tiga. Oh, kan bagus ya. Apa citane? Apa yang capek Nokia? Eh, Nokia. Nokia. As kartuné, as. Coba yang ngasih as ya, nah. Cek, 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 deh. Terus yang as, oh. Orang bawa as kartu. Ganti tiang, Bu, mémén tiang jumah, selesai nganggon. Nah, jumah tiang nak luung sinyal orang kan mémén tiang. Kartu kéné anggon ke mémén tiang jumah. Kartu smart, smart. Bénjang wénten kartu jepret. Sing lucu. Ya, bénjang, ya, satu, dua, tiga. Ya. Halo? Eh, makejang kenapa, halo? Ya, nak nyambung. Cek, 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 cek. Cek, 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 telalit. Entut, entut. Kelentut, kelentut, kelentut. Nomor yang Anda tuju sedang entut. Ampura, Bu, uyak entut nomornya. Ané bensin. Cek, cek, cek. Cek, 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 telalit. Entut, entut. Halo? Halo? Ya, nyambung polon, Bu. Halo, Bu. Halo, Mbak. Aduh, selamat malam, Bu. Selamat malam juga, Mbak. Siapa di sana? Di sana siapa? Di sana anak malu, nah. Loh, yang nelpon di luar itu kan Mbak ya. Oh, iya. Perkenalkan dong diri Mbak. Ya, Bu, maaf, Bu. Anu, Bu, di sini saya, di sini, di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Yang di sana saya. Ya, di sini juga saya. Di sini saya, Bu. Yang di sana saya. Di sini juga saya, Mbak. Aduh, bengkung, Ibu. Di sini saya, di sana kamu, dadéné, Bu. Ya, di sini saya, di sana kamu. Saya di sini, kamu sing. Saya juga di sini, Mbak. Aduh, kan teka semang, sing beragam-beragam nelpon, ngebolak-balik, ya kan. Halo, Bu. Iya, Mbak. Aduh, siapa? Siapa? Man benar nih kamu. Oh, maaf, Mbak. Mungkin Mbak ini salah sambung. Ini hotel di Tanah Lot, Mbak. Ke Tanah Lot lakon. Pantai kencang nginep kan, Pon. Halo, Bu. Iya, Mbak. Aduh, saya mau menginap, Bu. Saya kemalaman, Bu. Oh, Mbak mau menginap, ya? Ya, saya mau cari kamar, Bu. Ada kamar di sana, Bu? Oh, ada, Mbak. Mbak butuhnya berapa? Dua butuh saya. Ada dua. Dua, Kak. Dua, Kak. Mbak, maksud saya nggak begitu loh, Mbak. Butuh kamar gitu loh maksud saya. Butuh kamar. Yang kamar mesti butuh. Halo, Bu. Ya, Mbak. Saya tidak memerlukan kamar, mesti butuh, Bu. Maksud saya membutuhkan gitu loh, Mbak. Membutuhkan. Yang butuh mam. Kembang, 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 ya. Memerlukan gitu loh, Mbak. Saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan medem di sana. Oh, gitu, Mbak. Di sini kamarnya macam-macam, Mbak. Gebuk, Bu, udah, Bu, udah macam-macam gitu, Bu. Maksud saya di sini kamarnya bervariasi, berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Oh, tipe yang bagaimana? Kéngkén kan ada, Bu? Ada tipe yang double bed, ada yang single bed, ya, ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed kamar. Kalau ada kamar yang mau gobet aja ya. Oh gitu, Mbak, ya. Kamar yang gimana, Mbak? Yang mau gobet aja. Itu ya gedang baru mau gobet. Harganya, Bu? Harganya juga bervariasi. Yang kalau double bed 1 juta per malam, yang single bed 500.000 per malam, yang tanpa bed 5 tali majujuk, Mbak. Yang pulas majujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak maya-maya ada, Bu? Oh, Mbak mau yang gratis ya? Ya, kalau ada kan ulang-ulang nanti sana sih. Oh, ada kok, Mbak. Mbak mau ya? Mau. Ukurannya, Bu? Nah, ukurannya minim sekali 1 kali 2 meter aja, Mbak. Itu udah ukuran saya, Bu. Saya sendiri kan pulas di sana. Oh, gitu, Mbak? Ya, di mana, Bu? Oh, dekat kok, dari Pura Dalem itu ke barat. Nah, setelah di barat Pura Dalem ada ke selatan, jalan ke selatan. Nah, sebelah kanan kiri ada Pura Merajapati. Nah, di sana ada kamar 1 kali 2 meter, kedalaman 5 meter, Mbak. Silakan istirahat selamanya, Mbak. Bang, Bang, duduk. Semut. Ula-ula, tiba. Ula-ula, tiba. Halo, halo, Bu. Iya, Mbak. Kalau bisa Ibu aja dulu macelempung di sana. Anu, Bu, sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke, setelah Mbak ya. Ya, iya, iya. Malah, wéh, nyéné, nyéné. Wéh, Dék Rai Balang Sangit, Dék Dadong Rérot, Dadong Rérot, né nyén kadén né? Ratu kadén nak nyén dong, malénan munyi di telepon, dong, énggal-énggal dong, di bantos kéné dong. Nén, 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 Dadong ini kapar lalu malu suk mén cupi ya, Dék Rai. Nah, kéngkén jadi tu énggal-énggal jentong bantos yang dini dong. Nah, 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 jani antosé lah dong, kok pesu jani kekalang. Kéngkén dong. Ada, ada. Ada, ada, ada. Ada. Ada, ada. Kéngkén né? Ada, bang tiang lepot. Ini uyang ini Dadong. Delongan né. Jumuna long igal pasti bocor ini kapar mén cupi né. Né ragut kapar sama barat yang bawe. Tiwas aku misi napan né. Léak Ibu Gung. Oke, let's go. Ancit, bangun béng igal. Bocor igal tetengah. Kapak, kapak. Ulang, ulang, ulang. Ada, ada, ada. Ajak kén dadong pang majujuk angkuk-angkuk keluan bon. Satu, dua, iya, pak. Jrét, kampak duduk, kampak duduk, kampak duduk. Stop, stop, stop. Ayo, ini bong ngejengek ke depan tengah. Eh, besuan, besuan. Jengek. Insap, stop. Stop, aja terus. Kadang nak kéto yang lagi ngeliat tuh, ingat di nyetrum kéto, bukan mati ang sapu kéto. Aja aneh, aduh. Mak kapar Méng Sukri komplain ya, nyén. Dia pada dong uling, nyén. Dari jangan yang penyanyi. Lalu ini jangan jero peceleng. Ya, pecalang. Aduh. Dong, dong. Wéh, karpet tadi itu mah. Tadi itu mah kecuh. Aing pegelaan lah. Aing jorok gitu ya. Ada, Jero Désa, Gusti Ngurah Darmayasa. Nang Yanti. Léak ibu ke dini ada sing nak kayak ngemang nasi apa? Kok peno kayak mai bungkus latihan aing nasi bungkus ke dini jak ada sing nang ruang dong, Bu. Kéto nyén Cina bakti yang suba Ida Betara tedun napak pertiwi. Heeh. Yang ini adalah merupakan suatu kekuatan mempersatukan khususnya di Désa Adat Senapan ini pang pakedék pakenyung paras paros sarpanaya. Tepuk tangan ke depannya sareng sami. Kalau di tiang boleh ngayah dadong rérot nyampe kene bangko. Boleh tiang pemelen bahasa kilo suksema, majeng Pak Madé Damri, Pak Madé Sumo. Mapunia riki Ida Betara tedun napak pertiwi, yan sing da Pak Dé Sumo kajani nyumang, mai suba nyumang celuluk perisiné. Nah, madak-madak pang Dé, Pak Dé Sumo sing adi celuluknya, nah. Ah, yang dadong madak semua yang kéné ke masyarakat, mani yang tadi DPR dadong nasi jang di Prajapati, jangan kusuk kadau tenang, kan. Dé Sumo, Dé Sumo. Yang udah ada kok upah dadongnya, nah. Ratu Betara ring ajeng niki titiang Ida dadong rérot polih ngayah mangkin, dané jero mangku pamekas, mangku Madé Sukada, dundung nak pragina masih punapi jantuknya, tiang pang lais ngigel dané pang rahayu, jak makejang, sareng ngrasiti bakti ngiring astawang sareng sami. Tri kekrana pariang bawong palemah pang majalan. Mara bekomplain anu krama dini. Dadong léak ibun né, iya kaya mabalih jani né. Tunduh ke bakat pakai mesin nguwep panggung berisin. Nah, sing kéngkén nak mula énten ke manggung nak. Celebingka beten biu belan pané belan paso do kéné do kéto kéto ado nak dot bunyi cén layar itu kanggo semua pada di layar. Nak cang langsung kéto kéné cang mabakti dumun Ratu Betara iriki ring Pura Kahyangan Tiga, pusat Désa Landalem. Taler ring Taman Beji, tawaga jero mangku Darya. Ten wénten krama nangkil mrika di Pak Landep. Dé dané sareng sami éling di kahyangan mesti madué beji daoné. Tiang lagi selamat parak kena wang beji dini. Dé dané kén ngok sing mang kema bawa dalan Pak Landep. Élingin masih jauh masih mrika nggih sampun kutang Taman Beji ya nggih. Niki Taman Beji itu pengelukat teng mrika. Saning leteh. Dasa mala, tri mala dianggo sarira né sakit medis tawi non medis ditu nunas pengelukat. Énggal nunas. Nah, ini pengelukat malu. Nah, hijau lah kita nah, ati ini mau. Cang konsentrasi no. Dong ingat apa nyi? Nah, apa ngitam apa sing bocang? Engké? Ngitam cang apa sing cang tepuk. Itu wi ngidam mata, mata ketiga né adnyana nepuk eng. Buka adnyananya. Adnyana ya jumah ya mau balik sing. Hah? Adnyana. Oh. Ya jumah ya. Adnyana kena ya. Nah, nah, nah. Ah, ngaturang bakti. Konén makedék. Lalapan antuk puja lan manten titiang majeng ring dané Mangku Tri Kahyangan. Tapi pukulan dané jero Mangku Madé Sukada, dané jero Mangku Darya, jero Mangku Gusti Ngurah Sunarya. Sareng dadi tiang, makin titiang. Andai ku tahu. Mantra lagu apa aja bisa, yang penting srada bakti kita yang utama adalah keikhlasan, ikhlas, ikhlas gitu. Oke. Nah, atur mantra. Mantra. Ada dong bahasa Indonesia. Heeh. Ini bahasa Bali. Oh, yang bahasa Bali. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Ping pidan kal matén dadong tiang. Hah? Sing ada misi dadong lho. Apa to orang to? Kapan tiba ajalku? Oh, bén pidan kal matén tiangé. Oh, kan nyi mati malunan. Ula-ula timpal, ula-ula timpal. Ku akan memohon. Tiang lakar mapinunas. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Mudah-mudahan ida dané sané wénten iriki wénten ada dalam keadaan sehat walafiat dan kirang punapa-punapi. Patut. Niki wénten dadong tiang kari idup niki bet sajan tiang ipuh-ipuh niki. Badanipun kena yén tiang ketolong bangko jebos. Tolong bangko pasal cara ijo kéto. Mat ngubuhipun cing, nyi ngubuh dadong apa dadong ngubuh nyi? Jelema léak, ibu doang. Ibu terus abanan ibu madan jelema léak. Yo kéné mang contoh kén alit-alit to. Pang nyontohin jak mak apa to pang tiga dadong kalau ngebangké. Léak dong nangkep kéto nyontohin kén alit-alit to lagu pang pakedék pakenyung paras-paros sarpenayo. Pang sing uliané raga uyut di masyarakat. Iraga patut numbuhang rasa tresna cinta. Oh, cinta. Tresna kényén. Kényén. Ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, ané marupa kekuatan Ida iriki napak pertiwi. Napak pertiwi. Kaping kalih ring semeton iki pang pakedék pakenyung paras-paros. Kaping tiga ring lingkungan iki mangda sida asri ring senapahan. Makané sekadi gending Ida Bagilas dengan judul Cinta, iraga numbuh rasa tresna, yén betresna masih damai hidup. Oke, itu dah. Lagunya The Baginas Cinta, CINTA. Oh, lagunya The Baginas. Apa? Baginas. Nas na bagi ngobrol apa lo aneh? The Baginas. The Baginas. Baginas. Isin dia kayak Baginas, Baginas. The Bagindas. The Bagindas. Cinta. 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 Memotivasi semangat alit-alit kama kejang. Ya. Pang tresna kén anak tua, kén i dadong, kén i pekak, kén i mémé, kén i bapa. Nah. Mangkin ja dueg raga dadi panak, korén karuan yén dueg kén rerama. Rerama bisa ngaé panak, panak sing bisa ngaé rerama. Oh, kéto nyén tujuané. Karena mitis jepok sing bisa ngaé rerama. Anak yang hebat itu bukan anak yang menjadi pemimpin, anak yang hebat itu bukan anak yang berpenghasilan jutaan miliaran rupiah. Anak yang hebat itulah anak yang bakti kepada orang tua, anak yang suputra. Nah, nih, nah, bakti kena tua mananya, nah, nah. Anak yang suputra. Oh, karena dadong mangkin cinta. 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 The Bagindas. Bagindas. Nah. Bagindas. Tuh. Ini hafal. Apa, eh? The Bagindas apa? Apa, Kis? Ini begini nih. Dadong tiang bahasa Bali. Yang bahasa Indonesia. Dadong bahasa Bali. Lagu cinta. CINTA. Lautan. The Bagindas. Nah, ini betul ya. Woi. Kendang magening. Cinta. Tukang keyboard mengkap si mandongos. Oke. Nah. Cinta. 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 Nah. The Bagindas. Nah. Kendangnya magening. Jani, jani. Berapa kali ku harus katakan cinta? Berapa lama ku harus menunggu? Di ujung gelisah kini aku, tak sedetik pun tak ingat kamu. Namun dirimu selalu begitu, acuhkan ku tak mau tahu. Lu, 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 kan kenal lu aja, aja. Lu lutung lu. Lu, lu ba, lu. Lu lungsir lu. Lu, lumpiang, lumpiang. Ada kéngkén kena gitu. Wéh, bedik-bedik, nah, raga omong, ngatiang itu pang cara masanti, ya, ngatiang pesantian. Contohnya, ana sira ratu di, biar rengek, muntuh kan baik. Inggih, wénten kocap sang praratu luwih kéto bedik-bedik, ngerti nggih bedik-bedik? Sing orang aku san bedik-bedik, kata. Pang cara pesantian Bali, bos sedikit-sedikit, you know? Yes, yes. A little, a little, you know? Yes, bahasa Inggris tuh. A little, a little. Ya, little, little, hah? A little, a little. A little, little, a little, little. A little, a little. A little, little. Bedik-bedik. Bagindas. Bagindas. Cinta, CINTA. Bagindas. Nah. Mis kang bungut pokoknya, nah. Berapa kali ku harus katakan cinta? Kaping kuda kadén. Di muncuk, di muncuk, di muncuk. Di ujung gelisah kini aku. Apa ya gelisah di muncuk, di muncuk. Di ujung gelisah kini aku. Apa ya gelisah? Apa ya di muncuk, di muncuk. Apa ya? Di ujung. Ya, ibu bang, lu berpikir ada nalo bahasa Indonesia, aku ke bahasa Bali. Aku ketonyang di muncuk, oh, di muncuk inguh tiang jani. Ujang di muncuk inguh. Di ujung, di muncuk. Gelisah. Inguh. Ujang di muncuk inguh. Coba takon ibu-ibu, ibu sanja jadi muncuk aja bapak inguh ya. Aduh. Di muncuk apa? Di muncuk jauh penguntik yang turun tensiné. Di bawah 100 tensiné banget cuntikan vitamin malah jadi muncuk jauh. Yang bani kan muncuk cuntikan. Aduh, kasihan deh lo. Aja di muncuk inguh tiang jani. Tak sedetik tak ingat kamu. Sing abadi sing san ingat ragané. Namun dirimu selalu begitu. Nanging ragané setata keketo. Aduh kan ku tak mau tahu. Apa ya, Cun? Cenawang aja. Apa aja? Aja kan sing nawang. Bungut kuning periané nawang. Apa aja ngerti? Ini aja, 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 aja. Ya, pakai jodoh. Acuh sama dengan cuek, jangan cuek ini. Cuek, oke. Jangan cuek. Makipak kan yang sing nawang. Ya, makipak. Coba ini aja jangan dong, kan? Oh, makipak. Ah. Aja dah. Ya, dong aja ya, ini. Makipak. Yang jero mangku aja ya, karena mau banyak makipak kan. Ibu aja ya, bapak kayak jalan. Makipak. Pejang-pejang dulu, dulu aja ya, punana. Makipak. Aja ya, apa nari anu, kenapa? Makipak. Nah, cuan montok, longkong konyen. Terus. Oh, ya kadang bobo gitu, pingpong. Nah, nah, longkong nyen. Makipak kan yang sing nawang. Luka, luka, luka yang ku rasakan. Belum, belum. Wah, tua bang, nang ini contoh. Alus sedek dah berong orang. Apa? Luka, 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 koreng, kor. Ah, mau tatu, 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 ane sayang. Bertubi, tubi, tubi yang ku berikan. Majajal, jajal, jajal, ane kaki sayang. Cintaku bertepuk sebelah tangan. Terus nane makapak asibak lima. Tresna apa makapak asibak lima? Cinta sama dengan tresna. Tresna. Bertepuk makapak sebelah tangan asibak lima nih. Lima ben sibak nih sini, ingin bertepuk dua. Terus nanti yang tua kamu padidi, yang ini yang walas dengan lelungan. Bertahan satu cinta. Ngoyong abesik tresna. Bertahan satu cinta. Coba mak ke apa si apa bahasa Bali nih? Iya apa bahasa? Nak besik-besik ada tu. Nah, ada ini belum, kadang biar tamat sekolah rakyat, kadang bisa maco. Ini cara bahasa Indonesia kadang abjad A sampai Z. Bahasa Bali nyastra ada nih. Ana caraka data data celaka. Telah nak celaka. Apa? Bahasa Bali itu nak bahasa ibu. Data uyak bahasa Bali, yang kau orang ngelah yang bahasa Bali nak raga ngelah data uyak-uyak. Kenapa ada tu? Ana caraka data sawala maka batanya. Ya, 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 maka batanya ya. Magobang apa jayanya? Ah, berarti si magobo ya. Magobang apa jayanya? Kami si magobo. Ayan ce jangan dulu tadi. Oh, yén ca jangan dulu dadi ci. Ci. Bacane ci. Ngoyong abesik tresna, ngoyong abesik ca ulu nata. Ca jangan dulu dadi ci. Dadi jang. Ca jangan dulu dadi ci. Jang cang peci. Nah, menurut sastra ca jangan dulu dadi bacane ci. Ci. Patut kan sastra lénan, na jangan dulu dadi ni. Na mulu ni. Yang la jangan dulu dadi. La jangan dulu li. La mulu dadi li. Nah. Yang li mulu. Wah. Sastra gitu. Wéh, balang sangit yang bela mulu li bacaan yang suba li ba jangan dulu ben. Wéh, ujang sing jangan dulu lena. Iya. Apa Kalian ibu léak aman deh volleybalnya nah. Kadi-kadi menunggu Ida Betara sawetara 20 tiban, 15 tiban ke jero mangku nggih. Tenanan apa pertiwi kanti pensiun dan jero mangku nak ida ke bunut pidan tuh. Jadi yén sing kelugroh yén pengayaan manajerin anak jero mangku jangan harap akan bisa labda karya. Manajerin mohon izin dulu mau. Lagunya Ridho Rhoma, Menunggumu. Ijo. Hah? Menunggumu. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Makelo suba tiang mangantosang atur rauh ragané. Bangsat nih. Udah mesti dengkak-dengkik gitu. Iya, di TV namanya si penyamar ya. Jangan kita, kita penyamar ya maksudnya. Wéh, yén apanya feminin, ya lalu tuh dengkak-dengkik bes keras. Heeh. Halus mah ben bedik. Kengkeng, kan? Bukankah, oh, enggak. Nang ngeliat gitu. Bukankah. Banyak feminin. Ya. Banyak feminin. Banyak feminin. Benar. Kuang ben. Kuang ben bedik ya. Ben bedik ya. Kuang, benar. Bukankah. Ben kuang. Kuang ben dik, benar. Kengkeng dék dah banyak feminin ya. Bukankah. Kecuh nak bungut mau tawang sana. Dah, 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 kecuh nak coba bisa ngecuh ni baca apa ini. Halus, nah, sekarang dah ben kan, oke? Benar. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Tusing ké ragané sampun masemaya iraga matemu dini. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhan. Ada. Jangan bisa kerauhan. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhanmu. Siapa-siapa? Yumi, Bo. Itu nak gitu datang kerauhan. Datanglah meriki ja. Oh, meriki ja. Kedatanganmu kutunggu. Kemerikianmu. Kemerikian, kebebekan itu namanya benar. Meriki ja aja, Bos. Ida Betara pacang ngedun dapak pertiwi, lagu dini mapupul. Apa keranan kita? Apa keranan? Demen gadoh sangkal magending-gending dini di Dirah Diraja. Mengkengken dong. Ngiring sira yang sinuhun walunateng dirah. Sampun kaloktah. Nah. Kanteluh kene si nerangjana, Raja Léak, Raja Desi, di Dirah Diraja. Raja dong. Yan po mamarak ngajak nak uning kén Nanuh Nesti, Darma Pangiwa raga pasti harus melajah. Ya, melajah. Pang sing kasép. Oke. Tangkil ring Ida yang sinuhun jani. Oh, jani tangkil. Benar, lan lautang-lautang tegak ngipaling ini, pang sing raga nang nyinayang. Suka né dini raga ngaturang bakti. Singgih Aratu yang sinuhun. Pidaging durus, durus medal Iratu maka nateng dirah. Durus titiang sampun sayaga nyanggra risa pamijilan Iratu.